Kɛ nɛy thäär tɔrɔ, please tueny ɛ show dan mɛn ɛ jɛ tueny, mɛn ɛ jɛ tueny like. Yeah, tueny nɛ jɛ like, sum up. Sum up ciɛ ma ri ciɛ ku bɛy ŋän cɛ la lar, but yɛn wa ri cia ku nhɔk ba yɛ lim mɛn ni sum up ni. Ɛn sum up wec gua̱a̱r yɛ lɛ alɛ lim kɛ jɛ today ko lo̱o̱k bɛ däman ni tut ben nɔŋ. Kä däman ni tut cɛ friend request cɛ ja. Kä ŋän dee nɔ derɛ kɔl bä lat mɛn an dɔŋ cɛ ŋa̱c. Yeah, ŋän ba bi jiɔni ciɛ ma dɔŋ ni kɛ cu wiɛ ko̱r känɛ ŋuɔ. Ŋuɔ yɛn näk yɛn a dhi dɔŋ ca yɛ bi guiy yɛ wee ŋu mi lɛl yɛn ɛ. Ɛnɔ nuɔri tekɛ guidu. Ci kɔn bi tekɛ peace of mind mi wee kän cia regime Salva Kiir ca yɛ campaign. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö nɛnɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi kɔn tekɛ peace of mind, go̱o̱r yɛn ɣöö bi kɔn tekɛ peace of mind. Go̱o̱r ni jɛ ɣöö regime nan dɔŋ te Salva Kiir wi̱i̱dɛ wuɔyɛ ni jɛ. Okay. Ɛ jɛn nan dɔŋ dee lar yɛ. Yeah. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk nɔmɔ, lakin dämari tut cɛ goro bä inɔ, tëëkɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Yeah, nya mar confusion cɛ dit. Malɛ mi gɔaa lɔŋ Pieri TV. Cɛ ner kɛ malɛ Isaac Yen, malɛ. Cɛ ner kɛ malɛ. Cɛ ner kɛ malɛ lɔŋ. Cɛ ner kɛ malɛ Honest Luak. Luak nya liɛm. Luak nya liɛm rut. Yeah. Ruac ram mɛ kɛ internet dɛ. Okay, ram wä jɛn ni nɛnɛ tëëkɛ mi dɔŋ derɛ kɔ abuse kä nɛy dit kɔn dɔŋ cɔal i̱ Bul community. Ɛnɔ, ɛ mi lo̱o̱k kä Bul ɛ la jɛn. Okay, kɛ ɣöö confusion mɛ te kɔn thi̱n kɔn wä ri tämɛ. Thilɛ section kɛl. Mi thilɛ gat mi ca kɔk ɛ yio̱w wä i̱ cie man wee na. Okay, lakin mɛn ni yɛn Bul bä bia naŋ la ɣöö nɛnɛ mi very simple kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ direct. Ɛ ɣöö ɛn county kä kɔn. Okay, ɛn county kä kɔn, county ni kɔn diɛ. Te ram mɛ kɛ nɛɛkiɛn ti ca rial kä jam ɛ wee bɛ wi̱i̱ yiëth ti cie man. The same bä kä yɛ. Mi ŋäc yɛn ɛ wee nɔmɔ tuɔɔk wä cua rɔɔdun both a kɛ yɛn ŋäc yɛn mi lɛl yɛn tu. Okay. Ɛ jɛn wee mi jiäk kä kɔn kɔn wä ri lo̱k kɔn wee ca kɔn luee ba wee a na cɛŋ jiäk. Lo̱k kɔn wee ca kɔn luee ba wee nɛnɛ i̱ ca nɛy ti cikɛ ɛ nɛy ti la ruac ciek ŋän te mi ruac i̱ te ram cikɛ ja̱. Ka ruac kɛ community da ba ŋä jiɔ ti diaal wi̱i̱ la tɔ̱ wee lat kɛ. Okay. Jiɛ ɛ rɔɔdä kɛ internet rɛy dueelä. Cɛ nyin kä ti kɔn te wi̱i̱dä. Cä kɛ bä lat mi tɛkɛ mi lo̱o̱k kä Bul bä cu lar ɛ tɛkɛ mi tuɔɔk kä Bul. A kam dee nɔmɔ cuarɛ jɛ la guɛy ɛ wä mi ca mat. Ram wä jɛn ruac ji̱ tɛkɛ mi dɔ̱ŋ tɛkɛ Bul community. Ŋa̱th jɛ ni gɔaa wä nɛnɛ ɛ internet ɛ min da̱a̱n dɔ̱ŋ ruac kɛ jɛ. Okay, ruac kɛ internet ɛ kɛ tim bä raar wi̱i̱dɛ kɛ mi lo̱o̱k kä Bul ɛ la jɛn. Okay, nɛ mɛ mi nakä ni yɛ kɔn a Nuäri kɔn diaal ci bi wä blame ni ram mi ca wä no̱o̱ŋ. Ni ɛn gal ni let's say a kua̱th ni dhɔra. Dee gal lɔ kä mi la kuäär mi ciek mi te Riek Gai ciek mi te Majok Alual ni ti kɔn te kɛ buɔ̱m dee kɛ naŋ rɛy Mayom. Dee gal Mayom mun a kɛn kɛ kɛn ca lɛ ni boy mɛ cɔal i̱ boy lɔ kä lät kɛn ni boy Salva Kiir mi la boy kum. It's not a big deal. Ram mi ci liŋ nɔmɔ kä ruadɛ ɛ cɛ liŋ kä ruadɛ thil mi go̱o̱r kɛ explanation thin. Mi na nɔŋ ba lar kɔn kɔn nɔmɔ bɛ kɔn kuɔth a Nuäri kä ci yɛn go̱o̱r kɔn. Kɔn nakɛ kɔn kɛ ciöt mi cɔl i̱ Nuɔr mi wee wä thuɔɔk tomorrow rɛy lɔkä bɛ wä nikä. Kɔn tämɛ ŋäni näk ni lɔ kɛn ka wäär mi te kɔn ruac. Mëë dan cɛ pan gak kɛnɛ gaat Kiir ala ji̱ käny kuecda. Cɛ kɛ yik ɛ tämɛ cɛ nɛ yik mi wee wä thuɔɔk kɛnɛ wee ni kɛ wee rɛydun. Yɛn döör da̱ŋ bärɔw tëë ci nɛy kɛ ba̱ny piny. Banɛ la wanɛ la ni ɣöö iruun mi wa Riek Gai kɛ Gatluak kɛ gar Gatluak thua̱a̱ kɛ kɔny cuɔr a lɛy kɛ ram mi ciek kɛ ko̱k ruɛk kɛ ŋa. Kɛn gaari thɛk cɔn ni kuec yiër kuecda tɔ̱rɔ̱ mi wa kä ɣöö jim. Ba kɛ jiök wiaa rɛy Bentiu bia gat Bentiu wä na ba kä käp. Ani ci nɛy kɛ bi käp di kɛ ɣöö kɛ nɛy ti tekɛ ro̱l kä kumɛ bikɛ wä ba gat Bentiu wä na ba nɛy bi blame ni ŋu wa gat Bentiu na gaari ti ciek kɛ tɔ̱rɔ̱. Kä jiɛn kɛ kä kumɛ mi yakä kɔth thi̱n kɛ yio̱w. It's not make sense. Mi ji̱ ram mi te wi̱du kɛ thi̱n la car duɔt ri bi ɣöö nɔmɔ ciɛ gua̱dɛ. Ɛ ji̱n ɣöö mi lɛn ɛ yɛn i̱ gɔaa ciek kɛ mi ca la̱r yɛ ɣöö yɛn ni lɔcdun a ci jiɛk. Okay. Cuarɛ rɔ̱dun guiy la ɣöö i̱ tɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti lo̱k yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱n ti lo̱k yɛ. Ruac ram kɛ internet ɛ kɔn i̱ ruac thil ran power. Ciek kɛ ŋän thil ŋä dee. Mi dee ja̱a̱p ɛ cop ɛ yäŋ yɛn a yio̱w ya lɛl ɛnɛm dee ɣä jiök who are you. Cuarɛ diɛɛr kɛ kɔn i̱ ti ruac kɛ internet ni sakit. Okay, ram ruac ni jɛn kä internet cuarɛ jɛ pay attention. You guys community nak kɛ jaa thi̱n nɛn yɛ. Ŋäc yɛ mi na dɔ̱ŋ cia lat. Okay. La personal issue ti te kam ni na ti bi wä tek riɛk ran ni bi ŋu tek bi ŋu tek di bi bi nɔŋ la big deal mi wi̱i̱ ciöt community kä kɛ liw nɔ ni an. Cuarɛ diɛ thin. A ram mɛ duni mɛ ŋäc yɛ kä ruadɛ alɛ dɛ kɔn ji̱ ciöt ni ca yɛ jiöt ni long time where you guys pay attention. Kä kɔn ni ti ruac ti kɛ kä kɔn dangerous. Puɔ̱ny lɛp lualɛ mɛ waŋ nɛ jɛ ru puɔ̱nydɛ kɛ ŋa̱c cakɛ. Kä cäŋ ni kɔn ni ti lät cäŋ la thɔl i̱ yɔw. 100% kä community ni kɔn diaal everybody know me. La thɔl i̱ yɔw. Kä thɔl ni kɛ gaat. A la dee nɔmɔ mi nhɔakä wä bä luäk. Mi tɛk gat mi tɛk riɛk bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣän a ran charities. Okay, bä gat bä kɛ luäk la dee volunteer mɔ. Okay, mi la thulɛ ni kɛ rɔɔdä, la thulɛ ni kɛ dueelä, la thulɛ ni kɛ dueelä. Tɛ mi dee yɛn ŋa̱c thin. A kamdɛ kɔn Kuoth. Kɛ ɣöö la nhɔac jiɛ wä mi ciɛ jiɛ wä thɛ cɔn ma bä lät kä duɔ ba lat ɛ yɛn kui̱ yɛ ba kam jɛn kɛ liwɛ duni. Kɛ ɣöö lat yɛ kɛ kui̱dɛ a lat dän ɔ volunteer a ciɛ ŋän kuɔr community. Tɛ nɛy dee wä rol dee wä jiɛ wiak kä thɛ cɔn ma bia wä nyieny kɛ ba nhɔ. Ɣän a ɣän civilian tu mi dee ŋän a ciek kɛ gaat nak kɛ tɔ. Ala nɛy ti kɔn ya rɔ̱diɛn moc kɛ guɔ̱r kä social media tekɛ kä top. Pay attention kɛ kɔ. Guɔ̱r kɔ ti ri lä nɛy kɛ kärɔ̱da yɛn wärä kän yɛn nɛy kuay. Ɛ ka yɛn mɔ ɛn ram mi moc rɔɔdɛ kɛ guɔ̱r tɛ mi di̱i̱t mi te yɛ ɛ ka ithɛl duɔ̱ɔ̱r. Cä ri ni kɛ ji̱ ram mi kä lɛp kɛ social media. Cä ri ni ji̱ ram mi kä lɛp kɛ page. Nothing. Tëëkɛ nɛy ti thuɔl kɛ yio̱w naath kɛ cäŋ ni raan ciɛ grit ciɛ yuɔr piny dɔ̱ŋ derɛ wä gua̱a̱th ni mi tɔɔt mat yɛr inyɛn kɛ ŋäc yɛn ɛn ɛmɔ. Cuarɛ dhɔrun cuarɛ yɛ däk. Yɛn nɛy ti kɔn lo̱c riɛmdun diëlɛ kɛ nyinkun gua̱mi. Min guiy yɛn ɛ la wä gɔaa kɛ yɛ la̱tdɛ ni jɛ lo̱ wec gua̱a̱r min la̱rɛ yɛ. Palɛ nɛy yɛ lo̱o̱n. Tëëkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn jiäk kä kɔn ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋni mɛn ɛ puɔ̱nydä. Kunɛ grow up ni peny ni kɔ kɛ ba nɛy pɛy ɛ Facebook. Kɛ kui̱dun. Kiɛ wä lɛ nɛy ni jɛ la wä min ni jɛ, min ni jɛ duɔ̱ɔ̱r dee yɛ ku min kä thil mi liti kä nɛy ti kɔŋ wi̱i̱ la ni wä ca nɛy ti yuɔr nä gua̱a̱mɛ, ca nɛy ti yuɔr nä gua̱a̱mɛ cuɔ ma rɔɔdun bi lɛ bi wi̱i̱ ɛ grow up the page nɔmɔ. Go̱o̱n wä bi yio̱w bi kɛ jɛ bi tekɛ puɔl wän ti ŋuan kɔn wä ri la kua puɔl wän ni mi jiɛ. Mi tekɛ, mi tekɛ ji̱ yak yak jɛn a nhɔakä mi tekɛ mi kueth kä na jɛn a nhɔakä ni ɛn täämɛ mi kueth ni na ci ŋä dee guiy nɛy ti 35 ti guiy ŋä. Dee ŋä guiy million of people. Mi tëëkɛ ciöt ram cä gɔaa nhial täämɛ ba bi tɔk ba di. Nɛy diaal dee kulɛ naŋ la pan tɛk nɛy ti dɔal kɛ jɛ kɛ nɛy ti ciar kɛ jɛ kɛ nɛy ti cier kɛ jɛ mäthni piɛn tärɛ kula serious. Ɛ jɛn ɛ nhɔk kɔnɛ. Ɛn nɔmɔ ci kɔn buthi mi ji̱ ram mi make sense leni ni duun mi go̱o̱ri kɛ lɔc do̱o̱r bi lɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ruŋ thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱r di̱t. Kiɛ ram kɛl kä ruaadɛ dee lar wä nɛnɛ tëëkɛ mi tëëkɛ jɛ mi derɛ leny nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛ cäŋ ruac ji̱ leny na ŋot ɛ tɛn ni nuɔ̱ɔ̱r mi thep bi dee mi leny ji̱. Clear. Cäŋ ku but kɛ rual kä ni̱n thi̱n. Bɛ naŋ ni high blood pressure du up, nothing else. Thil mi wen kɛ kä community da. Tuun ɛ ini kɛ 2013. Gaat diaal tëë ci jiɛɛn kɛ ko̱r 2013 tëë ca naŋ kä Congo kɔn mäni ti ruac ti. Kɛ kɔn tëë loc nɛy kɛ kä South Sudan. Nothing mi ci nɛy win ɛ yɔ̱ŋ ni wa word kɛɛl kä ran mi win kä community. Cäŋ ni one day appreciation, nothing. Gual guiy ni ji̱ la ram mi te mi di̱t mi lät kɛn ɛ ti pay wä thi̱n lɛl ɛ yuth ni energy, ɛ energy den pɛth. Ɛ kɛ la ruac. But you guys pay attention. Tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ ka̱a̱cni. Ku raan grow ni page dee kɛ wä bɛ tekɛ follower ti ŋuan. And then bi Facebook bɛ PayPal bɛ guiy kɛ yio̱w dollar. That's it. So what? Ɛ jɛn ti na thi̱n mɛn TikTok. TikTok wi̱i̱ thi̱n kɛ ba pay. Mi go̱o̱ri yio̱w website ni bi wä thi̱n, bi wä kä YouTube, bi ruac kä Facebook, bi tekɛ account kä mi la cuali TikTok, account ku diaal bi kä connect kɛ PayPal there. Ɛnɔ bi puɔt ben kɛnɛ, bi puɔt ben kɛnɛ, bi puɔt ben kɛnɛ. That is how we do. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ lo̱k ni lat kä ba ni pay kɛ kɛn platform mi kɔ tɔrɔ. Pay attention kɛ kɔ. Min bi nɛ lar yɛ yɛn guey kɔ diaal. Truth ma tol ŋän ram la la thuɔ. Ba ŋän nɛn jɔ thuk kɛ lar nyuŋ wala ba ŋän nɛn kuek da. Clear. Ŋän a la de thuɔ. Ni dun nɛ mɛn tamɛ green tɔ la icio mɛn tamɛ ca wɛ lɛp ni kɛ la wä gö ni yio̱w thin. Dee ndoŋ dram ni ti ŋuan ti go̱o̱l ti ba bä päth ni yio̱w ti tiɛk ŋä rɔɔdä lɔ̱ŋ. Bä lɛ wee tiɛk kɛ kuoth mi ben kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Bä lɛ wee ŋa̱c ɛmɛ naan ni tuɔɔk kɛ liw ci kuoth ɛ nyuɔ̱th ŋä bä lɛ wee tɛk ti cä läkä. Jɛn bä lɛ wee ŋära a luaak kuɔth ta̱a̱ kɛ ti luaak kuɔth ti gua̱a̱k kum kum ti bä bɛ kɛt. Ɛ la ɣöö duɔ̱ɔ̱r bumɛ bä la ra luaak kuɔth. Bia ŋä lɛ nɛn ŋän. Jiɛ ma ni nuɔri. Kɔn liek nɛ gɔaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la ɣöö wɛy ɛ go̱o̱ri yio̱w ci raan. Alan mi dit a jɛn raan lɔŋ tuɔɔk bia te mal in diaal la Kuoth mal a yɛ puɔthɛ. Green tɔ la ciö kan päl ta̱a̱ thi̱n. Ba ŋä guiy ram kɛl, ba ŋä guiy nɛy da̱ŋ rɛw, ba ŋä guiy nɛy da̱ŋ diɔ̱k. I'm happy kɛ ɣöö kan lɛl la business mi go̱o̱ri yio̱w na thi̱n. Thilɛ ba bi lat ni mi na nɔŋ guɛy Facebook yɛ ŋä save already, but yɛ ŋä pɛc kɛ ɣöö ciɛ ŋän serious. Dɔ̱ŋ mi ben bä lɛ wä tek kɛ ɣöö Facebook go̱r ɣöö bi rɔ loc ni kä diɔ̱k ɛ dɛy. Ala wä la̱t ni dee wi̱i̱ ti moc mi dɔ̱ŋ. Kä ŋän la ba̱a̱ kä kɛɛl. Bä lɛ liɛm ni another day. Mi cä lɛ tekɛ time bi nööŋ yɛ kɛ my free time. I'm busy woman. Ŋän busy ta̱a̱ ti latdä. Ŋän latdä lat yio̱o̱ni kä ta̱a̱ kɛ gaat kä ŋän ciek kitchen cän cɛ wäk. Ciɛ mi dee rɔɔdä la luɔcdä kä diɔ̱ɔ̱k ni kä ŋuan nyin kä ŋot kɛ kän ni di̱t nyaatdä kän than luɔ̱ŋ. Cäŋ bɛ than kulɛ luɔ̱ŋ ɛ jɛn ba kulɛ lɛ bɛ la business mi gɔaa mi kualɛ wee mi pɛy jɛ bä mi thil ti bä ɛn ti kɔn ci ben bi nɛy kɛ da̱a̱k däär kɔn ɛ min bi yio̱w kulɛ nööŋ. Ɛŋu piŋ a pen yio̱w, but in tämɛ la liɛp kɛ time being ca bi naŋ a la mi la serious lɔ. Bä la bakɛ bä fundraising bä bɛ lar yɛn nɛy diaal ci ben ti go̱o̱rɛ fundraising kä yɛ. Dämaari tɛk ram bä cɔl tämɛ wet tɛk ram cä nɛn mi te wi̱i̱da ŋän go̱o̱r ni ci wecda. Tämɛ la ɣöö nɛnɛ mɛ nɛn cä dämaari Michael Muaŋ. Ciɛ man dɔ̱ŋ nan kɛn wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ akɛ nä ji̱ ma yɔm kä nak kɛ kɔn icia. A bi pi ji̱ ma car bɛ ku wen nɛnɛ i̱ walay rest in peace jiök community mi rest in peace kä li̱w ciɛ man ni cia. Nɛy tɔ ci nɛy ti dee ŋuɔ̱t ci kɛn naŋ ɛ thi gith aniɛl kɛ nɛy tɔ. Ha? Mi jɛ wä ku yɛn a ŋän ta̱a̱ kɛ fundraising a lɛl a. Fundraising dee ba wä gäni kɛ dee 15. A lat a gaat wal gaat ti kɔn i̱ cop kä köpɛ cuc tɛ. Tekɛ kɛ rɛɛni tekɛ nyam tɔn mi ci ruac kɛn a gaat mani da̱a̱r a wi̱cdɛ nɛ mi cɛ lɛni thi̱n cä tekɛ tuut dee wi̱i̱ a mɔ pa̱a̱r a gat. Kä cɛ na jiɛ ya gua̱n ni ko̱r pa juɔt ca man ca ben nyuɔn ni ko̱r ëëdan ëë ca tɛr kä buɔ̱ŋ kɛ ko̱r bua̱ŋ cɛ nɛy diaal thuk dhɔra. Cɛ wä nɛnɛ jɛn cɛ kään nɛ cɛ ŋa̱c wä ca man cɛ nyiman duŋ ti̱i̱dan jɛ kut däman mi tɔɔt nan ko̱mɛ. Cɛ ko̱mɛ and then cɛ riŋ. Min cɛ riŋ cikɛ wä rɛy ruɔp gua̱a̱ mi cɛ nɛy ti jäl kɛ thɔr biɛli cɛ kɛ wä nɛn cɛ wä wi̱i̱ kɔɔrɛ. Cɛ tekɛ wut kɛl mi tekɛ lɔc mi gɔaa. Cɛ rɔɔdɛ wä ri̱t. Kɛ thur bil mi ci thia̱a̱ŋ cɛ kɛ ben nyɔɔl la̱th rɛy. Tämɛ cikɛ cop ka köp gaat tɔ̱ kɛn ti go̱o̱r kɔn kɛ wä dee kɔn kɛ luɔ̱k. Kɛ cäŋ ni wä kuɛn yɛn situation cɛ yɛ luaŋ la wi̱i̱ ɛn cɛn riek ɛn di̱i̱t. Cɛ maar mi ca rɛɛt bɛcɛ cɛ easy. Luaŋ ni gaat tɔ̱ cuɔ̱ŋ ni kɛl kɛ. A ram mi ji̱n dhiec kɛ kɛ gɔ̱r piny kɛ green tɔ̱ la cio guamɛ. 20 du kɛ 20 dä kɛ 20 ji̱ ŋuɛn kɛ 20 ŋuɛn. Bɛ gɔaa. Okay? Banɛ kɛ mat and then banɛ kɛ luɔk gaat tɔ̱. Ba ŋa̱c ɛ wä nɔmɔ mëë dan can jɛ lat. Ɛ tämɛ. Panɛ rɛy dhi wurɛ dek dek cä i̱ ŋäc ɛ ɣöö mi kuɛ la ɣöö ɛ duun ciɛ maari cär mi cä ilɛ rɛ gɔaa ci ca nhɔk ni nɛy kɔn thɛk cɔn i̱ ci dul theriɛk. Wee kua̱r kuɛ nɛy ti puɔt. Ai, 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 ai. Nduɔ bumɛ kɔn ciɛ ma ca nɛy dee la ti puɔt ikɛ ɣöö nhɔk kɛ ni ɣöö ba kuɔl wä bo̱r cäär i̱ tɛɛr ko̱r, bo̱r cäär i̱ tɛɛr ko̱r. Ciɛ maar mi ci nɛy lɛ li̱w. Ɛ ci nɛy lɛ li̱w ɛ cɛ nɛy lɛ tiam ko̱r kumɛ ya nɛy lɛ näthin. Jɛ ma rɛ kɛn ca nɛy ti puɔt ni wala nak nɛy ɛ jɛn wee ca kɔ la wiɛ kɔ. But yɛn wee dee yɛn ŋä la ti puɔt wee kua. Na yɛn lɛ tuɔɔk dhɔran tämɛ yɛ wi̱cdɛ lɛn thin. Wuni kɔ la nak kɛ bat la wä la nak ni wuni ni wun ko̱r mɛ tämɛ yɛ ku cop ni män. Duɔri bɛy bɛy mi ken yɛn nɛn yɛ wi̱cdɛ yi wuni kɔ la luaŋ nɛ gaŋ ni wun. Yɛn la ti ni kɛ kɛn ko̱ri diaal a tɛn nɛ kɛ jɛpɛ ŋa̱ni wuni lɔ wun ti bum. La gaŋ nɛ thilɛ gat mi cop ko̱r ɛ la liŋ ni jɛ ɣöö tɛ ko̱r mi a tɛr gat ri walay. Bi nɛy ti wä bikɛ wä kɛ ŋäc nɛy ɛ wun ko̱r mi a wä tɛr kɛ jɛ näk ni ni naath. Bɛ te nɛy ti ba näk kui̱ mi kä bɛ te nɛy ti bi li̱w kui̱ dɔ̱r diɛn mɛ. Bi lɔcdu ka̱c kɛ ɣöö gaŋ cɔwdu ni ji̱ bi lɔ ti ni jɛ ŋut mɔ kɛ ciɛ bi lɔ pa̱r wec kä lacdu. Ji̱n tëë in ti nɛy thi̱n ɛn ɛmɛ ci cum ni män kɛn gaat ɛ wec kua̱r cɛ buɔ̱r cär cɛ wi̱cdɛ lɛn thi̱n. Ɛn tämɛ ti puɔn ni kɛ bä yɛn nɛy diaal i̱ ciaŋ a lɛl raan 50 dee gɔ̱r piny ba wä gaat kä mi cɔal inan network la dee duɔthin. Ɛnɔnɔ bɛ pɛy a di̱c kɛ wä jiɛn thɔŋ wä bɛ jɛn thiec kɛ tɔr yɛ wä la̱thin. Ɛnɔnɔ kɛ wä ŋän ɛ jɛn lat ɛnan lat ɛ kä jɛn ŋän ɛ ran community. Thilɛ position ci ŋän ɛ kua̱r kɛ kɛn gua̱th diaal te ti na thin. Kuäär ɛ go̱o̱r kɛ wi̱i̱ ɛ ŋän cä rɔ lot kɛ kuäär ɛ ŋän ran community bäth. Mi la lat ni volunteer kɛ wä mi tɛ nɛy ti cuc. Bä rɔɔdɛ jakä nyimandiɛn mi di̱i̱t, bä rɔɔdɛ jakä mandiɛn mi di̱i̱t, bä rɔɔdɛ jakä whatever, a jɛn la go̱o̱r ɛnɔ. Kɛ ŋän ɛ ran charity, one day, one time. Mi wä wec mi wɛ wä cop. Ba gari rɛni ba kɛ go̱o̱r wä nɛnɛ ba kɛ tit. Ba kɛ tit dee company ni, ca kɛ bi tit ɛ naath. Ciek mi la wa bi gat nyimuɔr wun no̱o̱ŋ kiɛ bi nyɛ nyimuɔr wun no̱o̱ŋ kiɛ bal naŋ a man dɔɔn ɛ gat. No. Ba kɛ ti dee kumɛ. Bi kumɛ bɛ te thin piel mɔ jɛn bi nɛ wä lɛ thin run. Ci nɛ yɛ politician ni ti kas, but kɛ kɔn politician ni for now. Kɛ wä mi lat kɛ mi jiɛ kiɛ mi dɔŋ tɛ mi no̱o̱ŋ kiɛ ma dɔɔn ni yɛ to̱r to̱r bakɛ jɛ ŋic. Wä kɛ kɔn intelligent jɔ. Kɛ nɛy kɛ wi̱diɛn in ja̱a̱ŋ ala wa kɔŋ kɔc. Wee cäŋ ci raan ben nhial. I̱ cɛ ciötdu la̱th kä jiäm mi tɛk ti bɛ bɛ lat about you. Ɛ cäŋ guiy i̱ cɛ la dɔl ni jɛ kɛ thil ji̱ time. You don't have time for jɛ ram mɔ wɛth ni time dɛ. Ɛn a bi lɛ liɛk kɛ kɔŋ kɔc and then bi tɔ̱ɔ̱c di ji̱ lɛ wee ak ni wee tɛm mi ya lat kɛ ŋi̱i̱c jɛ ciötdu cakɛ jɛ dɔru. You don't have a problem kɛ ram mɔ jɛ ni tɛk jɛ mi lat about you kɛ kui̱ ji̱ a ruac. Ni niɛn ni thok du la wä dɔl ni thok läthi ni makadɛ du wi̱i̱du to̱o̱ ni niɛn dha̱a̱r. Thilɛ mi ca wä pen niɛn kɛ mi liŋä. Ɛnɔnɔ nɔmɔ bia guiy. Ɛ jɛn gua̱a̱n a nɔŋ bi green tɔl ɛ yop ɛ pethin ŋän jiɔni yɛ wä ɣän pan rɛth jɛn ca lɛp kɛ date 24. Kä pay rɛw ɛ ci wä. Ba gɛ kɛ date 15 kä pan rɛth jɛn mɔ lat ni ɛ gaat Walgak tin kɔn ya dɛk kɛ Walgak tin ci pot kä Akobo ɛ kiɛ. Ɛ pan rɛth jɛn Akobo community, Akobo County anyway. Ɛ jɛn na nɔŋ lɛla. Okay, ciek kɛ mɛ yɛ tuɔɔk kä Laŋken, la Nyirol, ca lat, ɛnɔnɔ, cakɛ kam nyinkiɛn. Ɛn tämɛ nɛmɛ, ɛ tuɔɔk dhɔr a pany. Nani a green tɔn jɔ. Tämɛ yɛ wee wanɛ pan rɛ dhiŋ da jäl na kɛ jal kuɛt, jäl na kɛ jal kuɛt. Cɛ ŋäc wee lo̱k ni wee tëë ciɛ math puɔt kä yɛ ŋäc wee ci ŋɔaani na kɛ ŋä. I don't know. I'm not really sure. Anyway, date 15 mi wee wä cop. Yio̱w ti na nyan duet kɔn ya ŋun kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci kɛ ŋun. Mi wä kɛ wä thil thia̱ŋ kɛ. That's fine. Bäkɛ kam ciɛ maar bä jiö jɛn na dɔ̱ŋ ci nuɔ̱ɔ̱ri kɔn thi puɔt kɛ jɛ wec gua̱a̱r ban la ni jɛ gɔaa la kɔn. Tuɔ̱ɔ̱n ŋa̱ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ŋɔaŋ ji̱ diɛn wä bɛy kɔn anyway. A jɛn na dɔ̱ŋ tuɔ̱ɔ̱n mɔ. Ɛnɔnɔ. But bäkɛ mat ciɛ maari ba pek tɔt na dɔ̱ŋ ba wä luɔ̱ŋ ba lɛ wä luɔ̱ŋ. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk kä yɛn ji̱ Köpɛ lät yɛn lan mi gɔaa lɔ̱ŋ. We are so happy for you guys. Yio̱w diaal kɔn jakɛ wäkɛ ni gɔaa lɔ̱ŋ. Gaat kɔn yuɔp nan yuɔp yɛn kɛ ɛ jɛn a go̱o̱r nɛ kä jɛn a ku lɔcdɛ la tɛth. Kɔn tämɛ mi ca kɛ jɛ kä ram mi la ran a Köpɛ puc ci wä nyuur jɛn kä rol buny kä hotel wɛ kɛ cam kä rɔadɛ kä kɛ ti jakɛ ni kɛ gaat cuc. Bɛ kɛ dhil naŋ ci ri kɛ gua̱a̱diɛn. Bi Kuoth i̱ puɔth ji̱ ram mɔ la kam kɛ ŋɔaani bikɛ naŋ ni ɛn gua̱a̱th te riɛw thi̱n ɔ. Nɔmɔ lat mi di̱i̱t mi kui̱ jɛ tämɛ ji̱n kuäär naath ba i̱ ŋäth. I̱ ruun ba i̱ moc mi di̱i̱t kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛn i̱ nɛnɛ leni duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱dɛ. But tomorrow mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä go̱r i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ba i̱ ka̱m mi di̱i̱t ni jɛn. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi läth tuk thuɔlɛ. A jɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ bi com ɛ bɛ pek thi̱n jiɔni ciɛ ma dɔ̱ŋ ni wi̱i̱ di̱i̱t. Banɛ dhil wi̱i̱ ɛn dɔ̱ŋ ma tawat. Unless cɛ jiɛn regime Salva Kiir ɛ jɛn bɛ ŋa nhial jɛn wuɔ̱ɔ̱d mɔ kärɔadɛ. Kuoth malä yɛ puɔthɛ. Okay. Bɛ gaat Mayom bɛ kä puɔth kä dee kɛ ciö my condolence, gaat Lɔkä my condolence, gaat Pangak my condolence, gaat Gawär my condolence, gaat Jikäny my condolence. Nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋuan diaal. My condolence. Wec Nuɔr. Nuɔr ɛ jɛ Nuɔr ɛ kɛl. Ciɛ mi ba kulɛ bek kire ni jɛ te kɔ mi cɔl i̱ Nuɔr kɛl kɔn kɛ kɔn Nuɔr kɛl i̱ wän. Ŋäc ram ɛ section ɛ bɛ thin. Ɛn loc kɔn kä Bentiu today wi̱i̱ jay ni gua̱a̱ jiɛn thin. Okay, kɔn diaal ŋäc kɔn rɔ. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔ Nuɔr ɛ kɛl ɛ jɛn ɣöö ruacnɛ kɛ jɔw kɛl. Nonɛ unity dan together. Lanɛ tet duɔ̱ɔ̱r kɛ tet kɛl bɛ kɔn kul luäk. Ɛnɔ ɛ jɛn na nɔŋ tɔ ŋänɛ Kuoth malä ɛ kɔn puɔthɛ bia te mal yɛn i̱ diaal a go̱r yɛn green tɔ la cio. Thank you very much. Kuoth malä yɛ puɔthɛ green tɔ la cio yɛ ya pal mi thil yɛ. Kɛ ɣöö bum yɛn ɛ tet Kuoth malä yɛ puɔthɛ bä te kɛl kɛ yɛ bä la ba tɛrɛk. Kɛ my free time. Cäŋ a bi nyal kit ci luäŋ a bɛ thal luäŋ ɔ wa. Ba naŋ ni kä level mi kan mi nɛn bä ruac kä jɛn TikTok, bä ruac kä mi la cɔali YouTube, kä ruac jɛ kä jɛn Facebook mɛ bä cuɔ busy bä la ni lat yio̱w ni kɛn a jɛn lat ɛn social media. Ɛ jɛn na dɔŋ tuɔ at the moment I'm too busy. Tɛkɛ ti tɛk active tin duel gɔrä kɛ nyin swimming pool kɛ nyin mi cɔali tutoring ɛ ŋäc kɔn ɛ la naŋ kɛ gath ɛn bikɛ lo̱ kuet kɛ ŋu time thil jɛn. La wä la cupi ci wä dhɔth ni wä bi Facebook bi lɛ thil jɛ. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk nɔmɔ ŋa̱n ɛ bä Kuoth malä bɛ yɛ post. Lan wecdan kä. Bye bye for now.